Ikhona into ekuthiwa kukuvusa. Abantu ababekhe bazingela okanye abantu abazingelayo bayayazi. Xa uvusile isilwanyana mhlawumbi kube kukho abanye abazingeli mhlawumbi abangaphambili phaya, nithi ke ngoleqa kwesi silwanyana esivusileyo abo bazingeli baphaa phambili basibambile kubo. Ngofumana kwabo esaa silwanyana xa nifikayo kubo nina abantu bebesivusile, anifike nifune uthatha sonke esaa silwanyana, ningase nithethe nabo uba nina abasivusileyo baniphe mhlawumbi loo nto banipha yona. Mhlawumbi banganipha umkhono okanye umlenze loo nto banipha yona. Not uba nifune usithatha esaa silwanyana sonke kuba nisithi sivuswe nini, no. Nisivusile kodwa anisibambanga, nilindele uphiwa loo nto le banonipha yona bona abasibambileyo. Ngoku iyanibhida ke into yoba ufune ngokuba ube nguwe ngoku ozawunikwa esaa silwanyana sonke kodwa khange sibanjwe nguwe qha ubusivusile. Loo nto leyo ndiyifanisa nabathwa. Abathwa kuthiwa ngabantu bokuqala okanye ithi i-history ngabantu bokuqala apha eSouthern Africa. Siyayivuma ke loo nto leyo, ayongxaki. Qha into abangazabe bayenze njengabantu bokuqala, ufika kwabelungu okanye ufika kooJan van Riebeeck, ufika kwabo apha, zange babonakalise umdla okanye into yoba bayalwela ilizwe okanye bayalifuna okanye kwathini. Zange babonwe njengabantu abakhoyo, bajongwa njengezicaka okanye ngamakhoboka nje akhoyo anosetyenziswa. Ngoku iyandimangaza into yoba bazothi ilizwe ke seliwiniwe ngabantu abamnyama because abantu abamnyama baliwinile ilizwe, kuvotilwe ngo-94, i-ANC yaliwina ilizwe langakuyo. Ngoku kutheni ngoku bazawuthi xa selilizwe seliphethwe ngurhulumente wabantu abamnyama kufunwa ingathi iyaqina into yabo yoba bathi iSouthern Africa ngabo abantu bokuqala ntoni. Ngongathi i-ANC okanye abantu abamnyama bona basemva. Ndiyavuma ngabo abantu bokuqala apha eSouthern Africa bathwa, kodwa bebetheni ze bangalweli ilizwe labo ebelungwini. Bebetheni ze bangalweli ilizwe labo elungwini uba awufuna uthi qina ngoloo nto leyo ngose ibe ngabantu abamnyama aba-in-charge for ilizwe. Abakwazi kaloku uthi into seyiredi. Qha into ongase uyenze wena ungase ukhale ngalo hlobo ukhala ngalo, uhoywe unikwe loo nto leyo uzoyinikwa. Not say uba ufuna uyithathela kuyo, awukwazi kaloku. Iyafana le nto ndithetha nozingela. Awunothi xa ngenxa yoba into ibivuswe nguwe xa sowufika seyibanjwe ngaphambili ufune uyenze yakho. No, angase akuphe loo nto akupha yona laa mntu kuba esithi okay uthi ngolu uyivusile akho ngxaki nawo umkhono. Nabo ke singase sibanike okanye bangase banikwe loo nto leyo bayinikwayo ngurhulumente ophetheyo. Not say uba bona ngabo abazawuba fully in charge for i-country. Ha-a, ilizwe kabalilwele, baliyeka ilizwe. Abelungu kwakufike ingabo abebekhona apho, zange bahoye okanye zange bathini. Ngoku mabangafuni ulenza, mabangafuni usixakekisa, ndizama ukuthi mabazame uzijonga. Senditsho mabangafuni uxakekisa abantu abamnyama ngofuna ilizwe ulihleyima lelabo, siyavuma. Bangabantu bokuqala beSouthern Africa kodwa khange babonakalise ntshukumo. Ngoku ke mabamkele loo nto bazawube bayinikwa, shap.